Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia un tiki di taekwondo y taekwondo y cabe di bin for di US Open cu na tene e weekend cu pasa. Nos invitado special pa awe ta e meneer cu ta manda, ora bo sa den portret den corantnan di taekwondo ta e meneer cu ta manda nan. Su nomber ta Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Nos a invita Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta combersando cu Alberto riba con US Open a bay. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Hermano, segun bo bafe avion isa ku nos. Esei ta korekto. Kon bai? Bon. Kon bai ku peleanan? Fu, peleanan tremendo. Nivel alto? Nivel mundial. Serio? Olímpiko, si. Tur kaminda di mundo hende la bini? Tur kaminda di mundo. Egipto, Rusia. Rusia bin grandi. Rusia bini? Rusia a bin ku su A selectie grandi. Mexico semper ta grandi na US Open. Merca tambe ta grandi na US Open. Steven Lopez ku a bin bes pa dieseis aña a bringa gana US Open. Esun ku ta kampion mundial ku dieseis aña? Mi sa mi sa si el ta tres bia kuater sinku bia kampion mundial i tres bia kampion olimpiko algu asina. Steven Lopez. Kai ta grandi, 35 aña e tin awor aki, dus el a bin bek dus su peleanan mas sigui tur su peleanan saka su potretnan i su vèlt ta pata pata e hende. I asina tabatin algun otro atleta tambe di manera McPherson di Merka i Yang. Kua pais sali ganador? Ta tin diferente kategoria. Merka a sali tres lugar, Mexico a sali di un, Chinese Taipei den e damasnan, uf, tremendo. Kampion. Si, den e damasnan, Mexico a sali den e hòmbernan. Merka sali di tres lugar, dus ta tin diferente kategoria ku nan ta eskohe kada dia e mihó pais di evento durante e dia ei. Kuantu atleta tabatin anto? Mas ku 1600 atleta. Uuh! Si. E e poolnan tabata grandi, e pool di Chiara ta di bini dos, di Sofia ta di mesun pool ku Chiara, Ange su pool tabata grandi, di mi yu hòmber su pool tabata grandi. Mi no a wak, mi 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 no mi sa mi yu hòmber ta tin kuater pa kuater papel. Hosus, ta yen yen. E a gana un, pèrdè pèrdè di dos. El a pèrdè di dos kuater mi por a dal dos kanti Ku ken el a pèrdè? El a pèrdè kontra Puerto Rico, Puerto Rico a sali bròns. Konchale, den medaya no e tantu. Bo komo si el a gana Puerto Rico por a sigui bai. Christian Mejia, Christian Cruz tambe el a gana su promé pelea, dos pelea el a el a pèrdè. Anjo tambe el a pèrdè su promé pelea. Y Monica Ponientel el a gana su prome pelea, perdi dos contra e mucha di Merca, tambe sali prome lugar. Tin tres aña cu amba bay Las Vegas cu ta sali prome lugar den Open USA, ta sali den junior y senior. Si ke men no nos no hasi mal papel. Ablief? Nos no hasi mal papel. No, si bo wak kere. Asina y manera bo ta splica mi? Como cu Kiara? Cu ken Kiara brinca? Kiara brinca cu un mucha americana, mi tene tambe potret. Tata fuerte. El a pera? Kiara pera. E su preta. Mi tin wak e potretnan pasobra kada potret ku mi a saka mi tin e resultadonan. Dus si pasobra e resultado no ta gaña, ami por bisa kiko ta, pero e potret ta mustra bo resultado di kada pelea, di kada rond i e akshon ku a partisipa den e peleanan. Pero e ta ta fuerte, tur hende ku bai Open UFC a bai pa pa guera. Televidente, nos bai un time out kòrtiku asina ki ya nos bin bèk, nos ta kombersando mas ku señor Alberto Klaber, US Open. Televidente danki pa keda ku nos. Nos ta ku Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Hopi hende tambe lo tin? Pati pati hende. Si? Vooral djadomingo. Vooral djadomingo lo tin mas. Kuantu dia ta? Tres dia? No. Djason, djaweps, djaberna, djasabra, djadomingo. Sinku dia. Djadomingo ta di kadetnan. Tur kategoria. Djesdos kategoria kadet. Homber i muchu me. Pasobra e aña aki, ki ta pasa e aña aki tin campeonato mundial di cadet, dus tur hende ta pak nan. E guy Olsson di Sweden, e tin diesun aña, e ta diesdos aña december, pero e tin su tur ku ta haciendo awor aki pa participa pa representa Sweden. E guy tremendo. Ta chikito. E tambe ta bayendo Azerbaijan. Te, e ta bringa te min 33 kilo. Awor aki nan si bini Kiara ku, Kiara ku ke mas? Ku Hakim ku kos ta bini Mexico to? Hakim a bin Merca by the way? No no e no e no haya visa. Ay ta pica. Ni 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 Rashid. Tampoko. Awor ku nos a bezig ta tratando pa haña un visa pa e bai Hulanda, pasobra dor ku e ta hamaikino. Mi no sa ki ta pasando kinan, pero mi ta haña ku hopi hopi kens i absurd. Si, pasobra bo ta laga un talento bai pèrdí. Si, si, bo ta pèrdiendo. I no sa eso, si Jamaica kai aden, tin problema. E por bringa pa Jamaica? Komo la Jamaikino ta? Ami ta sobe, mi por sobe tampoko. Si e disidí otro, se keda dje. Oh my goodness, mas spera ku no. Ma wait, laga nos wait, nos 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 ta nos ta premirando kosnan ku ta ei ainda. Nan ta saliendo otro siman si mi ta pa Mexico. Abo ta bayendo? No, ami ta bai Mexico. Ami ta bayendo e e seta den pipeline. Tin e weganan junior campeonato mundial y tambe e e qualifies pa junior olimpico na Chinese Taipei. Esei ta na 20 pa 24 di maart of 20 pa 18 pa 20 algo asina na na maart. Na maart si. Si, si. Pero nos ta proyectando awoki pa e Open Belgium cu ta 5 pa 7 di april. Pero ken ta bay? Hakim ta riba e lista pa bay Open Belgica cu cu Jordé y tambe tin e Rashid ta bay? No, Rashid, Hakim. Hakim y Rashid? Hakim ta esun grandi, mayor. Esun 12 aña. Rashid ta cuanto aña tiene? 9. E falta hopi hinda. Falta hopi? Si. E ta hopi bon tambe? Si, e falta hopi hinda. Y tambe despues ai tin Open Span, Open Spans, tin Open di Santo Domingo. Y na juli tin e Campeonato Mundial na Azerbaijan. Dus e muchanan aki nan nan mester fogueo pa nan ta bon prepará, pa nan yega nan ta wak kita pa no, chama. Y pasei nos a pone hopi énfasis riba e training nan y tambe pa nan partisipashon. Kiara ta bayendo? Mi no sa kon leu esei ta ku Marlon. Pero a bisa bon kla ku ami ke pa Hakim ta bon prepará ora e bai Azerbaijan ku e tin un bas pelea tras di su lomba i no yega un pais anto prome pelea no. Bringa no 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 ta bon. E mester bon motivá. I Boso kuando bai ku boso Brasil ta komo sektor? Brasil nos sektor bai tremendo nos tin car wash Train dia. smart, fighting hard. Si train train hard fight Train smart. hard fight smart si. Clifford ta hasi un tremendo trabou ku nan i nos tin car wash dia 31 di mart pa rekoda fondo di barbecue. Pasobra e na juni ta bai e BQC ta bai no Surinam y tambe na papiamento con Orlando na september pero tambe tin e Santo Domingo dus nos tin cu wak mañana nos tin reunion pa wak con ken tur ta bai unda y y pa cierto motibo nos ta recorda na fondo pa e muchanan aki por representa Aruba bon representa. Den cadet abos tin Hakim ora ei? Nos tin Hakim como A, nos A den cadet, pero nos tin ojalá e otro cu ta cay B cu C cu con e. Ok, ok. Pero pa e seleccion grandi ta aki Hakim? Hakim, Hakim cu Chiati e unico dos cu nos ta wak cu ta e, cu ta e uitblinkers. O den junior nos tin, nos tin si mi ta. Junior tin parti parti juniors. E yu di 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 Teo mes ta uno, Angelo. Angelo a bringa bon. Si no? Na na Las Vegas. El a bringa bon, e m'a gusta kon el a bringa, hopi agresivo, si, el bo sa, el a bringa agresivo, bo sa, si, tremendo, pero lastima ku e guy ta hopi mas mihó ku nel. E guy no a basa na, esei no ke men, pero el a bringa, mi no ta, el a bringa bon, ataká, agresivo, e no ta tin miedu di nada, e ta riba e guy, pero e guy konta dos bia pa kabes ku ta seis punta, anto e nal a bai ariba, si, pero Christian tambe a bringa bon, pero Christian a bringa, si. A bisa mira con con Christian bringa na mi concepto bles cu blessure. Ken si? E Christian Cruz. Ok. E tin un e tin un blessure. Dus mi no conoce ta bringando asina. Aunke el gana e primer pelea pero mi mas spera mas di dje den e di dos. Mescos cu Mi yu, con mi yu? Mescos cu mi yu homber. El a gana su primer pelea 12, 12, no, 15 tres. Di dos pelea el a perde cuatro tres contra Puerto Rico pero na mi concepto e por mas. No como ni no sa kico pasa pero e por a gana Puerto Rico. Kisas mentalmente. Ami no sa. Televidente, wow, mi ta contento na tur e noticia aki di alrededor di di taekwondo pasobra cu pa bo pa bo por competi na nivel mundial den taekwondo si bo no bringa un par di pelea riba e nivel ey shownan bo no tin nada di busca. Y nos muchanan ta bayendo nan bay US Open, nan bay US Canada, nan nan ta bayendo Mexico, mi no sa entendí, nan bay Santo Domingo tambe. E kos ta bo ta suerte, e suerte den e kaso aki ta nos pabia di un òf dos mucha ku ta bayendo. Pero imaginá bo tin un selekshon di dies mucha i tur na e mesun nivel. Entonces mester kuminsá pensa den e direkshon aki pasobra ku taekwondo ta hasiendo milager sin plaka. Pues e fondo ku nan ta hayando ta hopi chikito, hopi chikito i nan mes ta kreando e fondo pa asina nan por brinda e nivel. Ku nos taekwondo mester tin pa bo bringa den den exterior einan. Brother, pabien so. Danki pa bo tempo. Pabien ke trabou ku bo sta hasiendo einan, well, keep it up. Keep it up. No laga e kai.